Sidroe cit Teungku Haikal. Ha? Ureueng sidroe peujuang, lôn peujuang. Meunan cit meujuta ureueng Aceh nyan peujuang. Ketika ipeugah, peue awak GAM nyan peue ka beutôi that jipeujuang, tersentuh. Karena geutanyoe yah di iko keupinyueng dikhianati, ureueng ka abéh meuninggai dan dipoh lagèe timbak bui. Sedih rasanya tanyoe na ureueng Aceh lom nyang iteunak teuh. Ketika tanyoe lagèe droeneuh peugah bunoe, lôn setuju dan sepakat lagèe droeneuh peugah. Meunyoe iteunak droeneuh sigoe 10 goe payah tabalah. Meunyoe toh cit kadang maté teuh. Karena nyan marwah, keupeue tapeumerdeka nanggroe meunyoe pribadi geutanyoe iteunak lé gob. Sementara tanyoe tajaga ata nyan. Tapi peue nyang diisukan oleh ureueng-ureueng nyang hana seunang ngon lôn? Lôn biasa hana seunang. Nyan kan lôn anggap nyan bagian daripada propaganda dan strategi penjajah untuk melumpuhkan semangat perjuangan. Harus dihabiskan lé ureueng-ureueng lagèe lôn nyang vokal. Jadi nyan persoalan ubeut sebetulnya. This is small problem. This, nyan hana peureulèe lôn jak pike, ya. Ilôn nyang teunak lôn, lôn peumeu'ah hana peukara. Karena mungkin nyan silap. Ilôn hana masalah, jeuet lôn peumeu'ah. Ilôn pih lôn lakèe meu'ah, walaupun secara tidak langsung. Karena nyan bèk menjadi semacam propaganda musuh sehingga di-framing jeuet keu masalah nyang paleng rayeuk sebetulnya hana masalah. Nyan biasa, nama jih ureueng Aceh kan. Jadi antara droeneuh dengan statement droeneuh dengan Abia bahwa hanya sekedar ingin memberi semangat, berarti na titik poin nyang lôn garéh inoe dalam catat bak ata droeneuh peugah nyoe. Padub boh poin nyoe, karena droeneuh hanya ingin memberi semangat. Jadi proses pernyataan yang droeneuh katakan dalam konteks diskusi droeneuh dengan Abia Jeunieb hanya dalam konteks memberi semangat, bukan dalam konteks fakta nyang clear. Aceh sebagai generasi yang terima amanah para syuhada. Sigoe sapo neuhadiahkan Fatihah keu para syuhada geutanyoe nyang ka lheueh geujok darah, geujok pengorbanan nyawöng geuh serta harta geuh, teumasok abéh umu geuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Phon dilèe. Teurimong geunaséh that adoe meutuwah Haikal, droeneuh nakeuh aset negara Aceh, penerus dan tulang punggung perjuangan Aceh, dengan harapan uroe nyoe Aceh nyan beuna bak aneuk-aneuk muda Aceh nyang tem seumike teuntang pakiban tapeugisa keulayi delat Allah, huköm Allah nyang tegak lurus, nyang hana diganggu lé huköm bansa blah déh laôt, sesuai dengan kaedah nyang ka lheueh teudong 44 droe Kesultanan Islam Aceh nyan nyang geumeuhuköm ngon huköm Aceh, mulai lahé sampai maté, mulai dari dinamika kehidupan, peue keuh na persoalan kriminal atau persoalan perdata, persoalan hukum internasional, persoalan diplomasi, persoalan sosial human being, persoalan udeb maté ureueng Aceh nyan deungon huköm negara Aceh. Islam di Aceh nyan hana lé taragukan dan kesempurnaan Islam watèe lheueh saja bak 10 Hijrah Nabi keudroe ka geusempurnakan Islam nyan, hana peureulèe tapertentangkan nyan sesuai Al-Quran dan Sunnah Rasul. Nan cit na pendapat-pendapat ulama nyang ka lahé peue keuh 200 thon kemudian lahé Imam Syafi'i, lheueh habéh umu droe geuh peue keuh, wafeuet Nabi. Jadi nyoe meunurot lôn, nyoe kan pemikiran, nyoe ta-sharing adoe meutuwah. Lôn sangat salut keu droeneuh dengan materi, dengan narasi, dengan inspirasi, dengan spirit. Nyoe ka jeuet keu guru peue istilah jih, guru pri guru lah, pih kheun, meunyoe meutadi guru hana gaji lah. Peue keuh bak TikTok, bak media massa. Nyoe kan saboh apresiasi, lôn luar biasa, lôn bi appreciate keu droeneuh. Cuman nyang tadiskusi uroe nyoe, peureulèe cit lôn peugah bacut. Peukara lôn difitnah, peukara lôn dipeugah nyoe, dipeugah jih, macam-macam nyan hana menjadi halangan bagi lôn untuk lôn tegakkan keulayi dan Aceh wajib merdeka. Nyan hana masalah bagi lôn, karena lôn meusumpah maté ngon Aceh nyan. Jadi lôn hana kompromi ngon bansa Beulade Laôt, hana kompromi ngon bansa barangkapeue mantong, teumasok ureuëng Aceh nyang bela keupeuntengan bansa Beulade Laôt. Nyan harôh neugaris bawahi lé. Nyan komitmen dikheun, nyan geukheun istiqomah, nyan geukheun prinsip di dalam perjuangan. Hanjeuet tawar-menawar. Nyan kheun sipa-i harga mati. Meunyoe lôn harga nyawöng. Karena meunyoe mati kadang si lakée meuah. Kadang mati siblah badan kan. Meunyoe mati nyawöng selesai mandum kan. Jadi meunan adoe. Jadi persoalan diteubiet kalimat-kalimat nyang hana jroh. Pada saat geutanyoe tabri pendapat watée Yang Mulia Teungku Abia Jeunieb, nyang geutanyoe anggap gobnyan sebagai ulama, teungku, gurée, dan ureuëng syiek teuh, sekalipun umu geuh mantong muda. Hai gobnyan umu biasalah geupeugah ureuëng nyan 43, lôn 58 ka umu. Nyoe geutanyoe kon persoalan umu uroe nyoe, tapi persoalan ileumé. Sehingga ileumé nyan menjadi alat di dalam kehidupan geutanyoe. Maka ketika ulama nyan ureuëng nyang meuileumé agama, geukheun alim, alim nyan arti meuileumé. Ketika ileumé spiritual nyan geugunakan demi kepentingan geupeuseulamat agama, geupeuseulamat nanggroe, geupeuseulamat aneuk cucoe teuh sebagai bék jeuet keu aneuk jajahan gob, geutanyoe salut dan harôh tadukung, tasupport, tahargai dan bela pula tapeukeuramat geuh lom. Hana di sinan kalimat lôn meumulai teumeunak keu gob. Tapi na pihak laén, lôn hana jeuet peureulée lasebut nan, bék jeuet keu masalah kedua atau second problem. Hana peureulée lasebut soe teunak lôn. Nyang jeulaih lôn hana lôn mulai teunak. Pun itu, peugah bék kapeusalah teungku, óh lheueh nyan bék dan awak GAM nyang ka beujuang nyan pih ka lôn teuntée beutôi. Timoh peurtanyaan bagi lôn nyan teukeusot teunak lôn. Karena ureuëng syiek lôn, lagée ureuëng syiek droeneuh cit Teungku Haikal. Ha? Ureuëng syiek droeneuh peujuang, lôn peujuang. Meunan cit meujuta ureuëng Aceh nyan peujuang. Ketika ipeugah, peue awak GAM nyan peue ka beutôi that jipeujuang, tersentuh. Karena geutanyoe yah di iko keupinyueng dikhianati, ureuëng ka habéh meuninggai dan dipoh lagée timbak bui. Sedih rasanya tanyoe na ureuëng Aceh lom nyang iteunak teuh. Ketika tanyoe lagée droeneuh peugah bunoe, lôn setuju dan sepakat lagée droeneuh peugah. Meunyoe iteunak droeneuh sigoe 10 goe payah tabalah. Meunyoe toh cit kadang maté teuh. Karena nyan maruah, keupeue tapeumerdeka nanggroe meunyoe pribadi geutanyoe iteunak lé gob. Sementara tanyoe tajaga ata nyan. Tapi peue nyang diisukan oleh ureuëng-ureuëng nyang hana seunang ngon lôn? Lôn biasa hana seunang. Nyan kan lôn anggap nyan bagian daripada propaganda dan strategi penjajah untuk melumpuhkan semangat perjuangan. Harus dihabiskan lé ureuëng-ureuëng lagée lôn nyang vokal. Jadi nyan persoalan ubeut sebetulnya. This is small problem. This, nyan hana peureulée lôn jak pike, jak peuluah. Mudah-mudahan ilôn nyang teunak lôn, lôn peumeu'ah hana peukara. Karena mungkin nyan silap. Ilôn hana masalah, jeuet lôn peumeu'ah. Ilôn pih lôn lakée meu'ah, walaupun secara tidak langsung. Karena nyan bék menjadi semacam propaganda musuh sehingga di-framing jeuet keu masalah nyang paleng rayeuk sebetulnya hana masalah. Nyan biasa, namanya ureuëng Aceh kan. Oke. Menyangkut dengan diskusi nyang droen di keucatatan Adinda, adoe Haikal nyang ulôn peumulia. Lôn kira dalam prinsip penyampaian lôn hanya ingin memberi semangat dan spirit supaya ureuëng Aceh khusus jih teungku-teungku di dayah yang menjadi motor penggerak di dalam jiwa dan semangat dan keimanan perjuangan sehingga untuk menyelamatkan Aceh nyang bék jeuet keu aneuk jajahan gob. Ulama nyoe digaréh keue ganyang geudong. Lagée Nabi jameun pimpin prang. Meunan cit perbandingan atau referensi, ulama jameun menciptakan, geucipta ganyang, geucetak para mujahid dan mujahidin-mujahidin, tentera fisabilillah, sehingga Aceh nyan beuditeupeu bahwa kon nanggroe preman. Bék lagée testimoni si Yusril Ihza Mahendra, ipeugah nyang berjuang nyan preman. Kon teungku, teungku nyan geutem maté syahid untuk geubela NKRI. Hana lom bantahan uroe nyoe. Keupeue watée lôn peugah ata nyan sebagai bagian daripada opini untuk lôn sharing ileumé lôn supaya ureuëng Aceh harus bangkit dan melawan kezaliman, harus geutanyoe ureuëng bék sempat geutanyoe raja jeuet keu lamiet, lamiet ka jeuet keu raja. Arti jih, ureuëng Aceh nyan ureuëng po. Ureuëng po nanggroe. Pakon uroe nyoe beulaku huköm gob. Seumeuntara nyoe ka meuribée thon dan peuet-peuet droe raja nyan beulaku huköm Islam. Dilindungi oleh negara Islam. Uroe nyoe Islam di Aceh adalah Islam pribadi. Menurut kacamata lôn, nyoe lakée meu'ah, nyoe beda pendapat. Islam pribadi, Islam di dayah, Islam kelompok, nyang geutanyoe hana dilindungi oleh negara Islam nyang kafah. Pane mungken kafah sementara na dualisme hukum di Aceh nyan. Hukum Islam di rumoh teuh, di masjid teuh, di dayah teuh, Di lingkungan geutanyoe, paih terjadi praktek kehidupan, di saat ureuëng lam penjara, terjadi kriminal, terjadi perdata, terjadi macam-macam dengan hukum sipa-i, ya, kalau. Ilôn hana istilah, hanya hukum sipa-i. Oke? Hukum blah di laut, dengan tentara awaknyan, polisi awaknyan, hukum awaknyan, neupeue awaknyan. Jadi, takalon di uroe nyoe takaji, karena judul uroe nyan dari diskusi nyan na keuh evaluasi 78 thon kolonial Indonesia di Aceh. Ketika taevaluasi, karena yang membentuk karakter bangsa Aceh na dua boh tempat, di dayah dan di tempat sekolah umum. Di dayah adalah pendidikan spiritual, lebih menuju sebagai pelopor di dalam harkat dan martabat bangsa Aceh yang menjadi acuan. Aceh adalah Serambi Mekah. Aceh adalah syariat Islam. Aceh adalah segala-gala jih Islam. Pakon cara penyampaian, pendidikan, pemantapan karakter generasi bangsa Aceh nyoe hanya sebatas 78 thon nyoe takalon-kalon mantong tindakan hukum Indonesia yang berlaku sangat luar biasa. Soe mantong nyang meulawan Indonesia dituduh makar, mendirikan negara dalam negara. Padahai lagée adoe peugah meunoe, awai geutanyoe kan. Pakon hana jeuet tapeugah keu awaknyan mendirikan negara dalam negara geutanyoe, awaknyan nyang makar kan, awaknyan bangsa blah di laut. Tetapi nyan persoalan ileumé, persoalan tingkat keyakinan, persoalan tingkat nilai-nilai perjuangan bunoe pat tagunakan. Na lom ipeugah ureuëng dengan lakée meu'ah bacut. Dengan diterima MoU, berarti tanyoe harôh meunoe, harôh meudeh, nyan hak ureuëng. Ilôn hana lôn gugat. Tetapi geutanyoe saban-saban tahargai, saban-saban geutanyoe tarespek, how to respect each other. Arti jih geutanyoe kiban tahargai mamandum ureuëng, beujeuet geupeugah haba dalam konteks memaparkan mamandum bak ureuëng Aceh, karena bangsa Aceh uroe nyoe meunyoe lôn peugah mapping lah. Bangsa Aceh 99% mantong geutem merdeka. Cuman hana daya dan upaya untuk mengungkapkan sentimen merdeka nyan. Peue geupeugah lé droe wali nyoe kon bersandar wali beuh. Karena wali nyan menjadi pelopor, wali nyan menjadi acuan, wali nyan adalah simbol perlawanan bangsa Aceh. Wali nyan adalah pemimpin bangsa Aceh. Wajar tasebut nan gobnyan. Karena gobnyan keuh nyang peubleuk bangsa Aceh. Kon berarti lôn jak meusadeue jak peubloe-peubloe nan wali, no. Keu lagée nyan. Tapi nyoe menjadi semacam panutan. Karena gobnyan ureuëng nyang tapeumulia dan ureuëng nyang tahormati. Peue geupeugah lé droe geuh wali? Kan? Ipeugah Islam. Tapi hana ipeukong hukum Islam, ipeugah droe Muslim, macam-macam. Tetapi ipeumaén Islam, tapi dideungon peurintah gob, iseumbahyang keu barat, tapi peurintah keu timu. Kan jeuet taceureunoe lé geutanyoe uroe nyoe. Peue nyang berlaku selama 70 thon. Pakon Indonesia merajalela menjadi penguasa jih sinan. Sementara ureuëng Aceh ka jeuet keu lamiet dan ka jeuet keu jamé. Nyoe seubeutôi jih di pihak teungku-teungku di dayah, karena sebagai pelopor lagée referensi lôn peugah bunoe, jameun Belanda, ulama jameun geukalon Belanda deungon lhée boh kacamata. Phon bangsa blah di laôt, awak kulét putéh, kafé, geupicrok. Geumupakat ngon bangsa Aceh, geumupakat ngon rakyat Aceh, geupicrok. Uroe nyoe peue dikalon Indonesia, keu Indonesia? Oh, bangsa saban kulét. Islam pih awaknyan, awak bangsa blah deh musafir. Ka teujadi asimilasi, bék bahasa kuto lah lôn peugah. Nyoe salah meunurot lôn. Karena persoalan nyang lôn keumuka nyang adoe peugah bunoe, perang keyakinan adalah keyakinan bangsa Aceh yakin dan percaya bahwa udeb bangsa Aceh jeuet geumeuudeb ngon Islam dan geumeumaté ngon Islam. Nyan pokok pikiran. Pakon uroe nyoe Islam menjadi Islam pribadi, Islam kelompok, Islam golongan yang tidak, tanyoe hana tapraktek dari lahé sampai maté itu dengan hukum Islam. Contoh salah saboh, mupok Honda, icu-mucu ureuëng, tapeugét nyoe, tapeugét jih, mamandum hukum gob. Sabab leubeh hanya sebatas syariat Islam nyan hanya untuk ureuëng Aceh, tapi hana tapraktek keu ureuëng Cina atau ureuëng Batak nyang di Aceh. Karena awaknyan na Pancasila. Jadi terjadi dualisme hukum yang gohlom pernah terjadi sigohlom Soekarno dipijak dan dicaplok Aceh nyoe. Nyoe peureulée pemahaman. Maka meunurot lôn, saran lôn, spirit lôn, keu teungku-teungku di dayah geurubah cara seumike supaya geucetak mujahid-mujahidin Aceh nyan supaya dibela kepentingan nyan untuk meunan merasa tanggung jawab geutanyoe antara hak dan tanggung jawab bangsa Aceh mamandum saban. Jadi ketika tanyoe takemukakan ata nyoe, na ureuëng kadang hana trok ileumé diterima. Wah, Bang Fuad lôn nyan si Wahabi, ka ituduh macam-macam. Lôn biasa mantong, hana jeuet keu masalah. Nyan kan suplemen bagi lôn, vitamin. Vitamin supaya lôn leubeh seunang lom untuk lôn kemukakan dan menjadi perhatian. So many people should be paying attention for our opinion. Tapi jih geucak keu ureuëng jeuet keu masalah nyang lôn cerita. Lôn leubeh gét lagée nyang hana masalah bagi lôn. Jadi ta-sharing adoe meutuwah, ilôn lôn hargai droeneuh, pendapat droeneuh. Dengan situasi droeneuh tinggai di dalam, mungkin lôn tinggai di luwa, cara kalon beda. Yang penting, beutateupeue Aceh nyan ata bangsa Aceh. Hanjeuet bangsa blah di laôt dimeucuca ngon Aceh nyan. Peue keuh, peue nyang galak-galak jih nyoe hanjeuet. Karena dengan cara-cara 78 thon ka jeuet keu uji coba uroe nyoe bansa Aceh dipeugét keu kelinci percobaan Indonesia. Sehingga bansa Aceh ka gasien, ka meutem paneng, sehingga peue nyang tapeugét, tameucok atra droe teuh, ka ipeugah pasal 51 ayat 1, bumi dan air dikuasai oleh negara dan dibagi-bagi, nyan peue lom. Iteumé meuhitang sie ka hanjeuet, payah taseumah awaknyan. Nyoe kan tindakan kebiadaban. Sekalipun, ha, ureuëng Aceh uroe nyoe hana geulawan lagée geulawan barokon. Karena na pihak-pihak nyang ka setuju dengan Indonesia. Bèk lôn sebut nan lah, hana gét. Jadi persoalan Aceh adalah persoalan penjajah dan kemerdekaan. Pakon lôn peugah nyoe sabe? Karena hak bansa Aceh nyoe ka direupah. Sovereign state dan kedaulatan negara Aceh nyoe ka direupah lé gob. Seubeutôi jih teungku di dayah, ureuëng-ureuëng intelektual di kampus bersatu padu untuk menyelesaikan penyakit yang paling rayeuk. Peue penyakit yang paling rayeuk di Aceh nyoe? Zalim dan bangai, menurut lôn beuh, lakée meu'ah, hana lôn peugah banmandum ureuëng bangai. Bangai geupeuteupat lé intelektual Aceh, oleh awak-awak akademisi, lagée droeneuh meuseu atau droeneuh double, you know kan, neujak beuet pih na, sikula pih na, luar biasa droeneuh, maka lôn peugah droeneuh aset nanggroe Teungku Haikal. Mudah-mudahan droeneuh bèk teupèh jaroe gaki, seumangat untuk neupike supaya Aceh nyan beubeutôi-beutôi bibeuh dari cengkrama penjajah Indonesia. Menurut lôn, ma meunyoe droeneuh ka teurimong Indonesia, lôn respect cit. Karena Indonesia anggota PBB. Tetapi lôn akan lôn lawan sekalipun droeneuh berhadapan ngon lôn, hana peukara lôn. Sabab dalam kaedah kepercayaan lôn, keyakinan lôn bahwa Aceh adalah milik bangsa Aceh, kon milik bangsa lain. Lagée Belanda milik bangsa Belanda, Amerika milik bangsa Amerika. Sekalipun Amerika nyan kon bangsa asli, nyang bangsa asli adalah ureuëng Indiana. Meunan cit di Australia, bangsa asli ureuëng aborigin. Sekalipun ka ipeugah Australia, ka pakon hana ilawan awaknyan, pakon geutanyoe talawan sah. Karena di dalam hukum internasional, di dalam hukum Konvensi Geneva, resolusi dan macam-macam, hak bangsa Aceh dia sebagai bangsa asli. Wajib geutanyoe merdeka menurut hukum internasional dan hukum keyakinan geutanyoe sebagai ureuëng Islam. Maka legal tanyoe sah untuk tapeumerdeka Aceh, sah secara hukum Islam, sah secara hukum internasional. Malah lôn catat Aceh nyan menjadi indigenous people, bangsa asli di PBB. Dan geutanyoe bagian dari warga negara internasional, cuma golom na pengakuan internasional. Itu nyan persoalan watée saja sebetulnya. Uroe nyoe, meunyoe banmandum setuju ureuëng Aceh, peu kheueh di dayah, di masjid menceritakan kemerdekaan, hana gerakan Indonesia yang bisa melumpuhkan gerakan nyoe. Karena gerakan geutanyoe murni, ha, pembebasan. Geutanyoe hana keuteuk tuntut jih, tapeubibeuh nanggroe geutanyoe lagée tapeubibeuh rumoh teuh. Rumoh geutanyoe tamong tikoh, peureubiet tikoh nyan. Kiban cara peuteubiet? Geutanyoe na cara keu peue peugah cara peuteubiet. Bék seumpat uroe nyoe tikoh lam rumoh, itôk ék tikoh, taseumayang, tapinah ék tikoh nyan hanjeuet. Pinah tikoh lé supaya bék na ék. Jadi ureuëng Aceh uroe nyoe harapan lôn, bék jak peuteupat ék tikoh, pinah tikoh supaya bék na ék. Meunan ilée adoe leubeh kureueng. Tetap semangat dan istiqamah. Merdeka! Oke, Bang. Tapi na padub-padub boh poin memang mungkin hana jawaban dan hana terjawab. Dari padub-padub boh poin yang lôn sampaikan, mungkin hanya sebahagian ataupun cuma saboh dua yang terjawab, tapi hana peue-peue, supaya diskusi nyoe jeuet mengalir, walaupun poin-poin yang lôn peugah nyan dan lôn peugah beuklam menjadi poin diskusi tanyoe leubeh awai. Nah, pertanyaan lôn, Bang, dari pernyataan droeneuh, ada beberapa yang memang mungkin lôn kurang sepakat. Ya. Oke, mungkin ka neuklarifikasi bahwa perang yang terjadi di Aceh yang terkait dengan keyakinan bangsa Aceh yang berbicara soal penjajahan dan kemerdekaan. Oke, dalam hal yang lôn sepakat, Bang. Bahwa apa yang terjadi di Aceh itu adalah persoalan penjajahan dan kemerdekaan. Kalau kita memang melihat persoalan Aceh ini dalam konteks ideologi Aceh Merdeka, lôn sepakat ada ya. Ya, meunan, hana peue, hana bantahan inan. Pakon? Karena memang lôn baca pikiran wali, lôn kaji pikiran wali, leubeh dari 12 thon lôn kaji. Lôn teliti pikiran wali. Walaupun na dari pikiran-pikiran wali yang lôn kureueng seupeunampak cit. Karena memang wali hana maksum cit. Sebagai sidroe manusia yang biasa memiliki intelektual yang mungkin, kon mungkin, memang leubeh dari ureuëng-ureuëng laén. Nyoe satu apresiasi karena memang ngon wali keuh neupeubleuet mata, melalui wali keuh lôn teubleuet mata untuk melihat konteks Aceh dengan Indonesia. Nyan hana lôn peunafi dan hana lôn bantah, nyan. Cuman na padub-padub boh hal yang ingin lôn tanggapi, mungkin ka klarifikasi cit bunoe bahwa apa yang terjadi antara droeneuh dengan statement droeneuh dengan Abia, bahwa hanya sekedar ingin memberi semangat, berarti na titik poin yang longgar hinoe dalam catat bang ata droeneuh peugah nyoe. Padub boh poin nyoe, karena droeneuh hanya ingin memberi semangat. Jadi, proses pernyataan yang droeneuh katakan dalam konteks diskusi droeneuh dengan Abia Jeunieb hanya dalam konteks memberi semangat, bukan dalam konteks fakta yang clear. Yang berdasarkan pernyataan droeneuh bunoe. Jadi, bukan dalam konteks fakta, tapi hanya sekedar dalam konteks semangat. Ya. Nah, kemudian yang droeneuh peugah terkait dengan Yusril Ihza Mahendra, bahwa apa yang terjadi ataupun orang-orang yang berjuang di Aceh itu adalah bahagian dari preman dan anggap droeneuh mungkin hana nyang bantah, lôn ka lheueh lôn bantah hana nyan, Bang. Bak YouTube lôn di Paradigma Channel, lôn ka lheueh lôn bantah hana nyan. Yang pertama, bahwa Wali ka berjuang karena persoalan kesejahteraan dan PT Arun, dan juga apa yang dilakukan oleh Wali dalam proses rekrutmen angkatan pertama Gerakan Aceh Merdeka itu juga proses rekrutmennya bukan rekrutmen abal-abal sehingga preman, supir moto, yang kapasitas intelektualnya itu tidak mumpuni, nyoe hana geurekrut lé Wali. Justru yang dilakukan lé Wali adalah rekrutmen secara profesional. Pakon? Karena dia takheun 80% yang geurekrut elit-elit dari Aceh Merdeka itu adalah doktor. Pola rekrutmen ini, meunyoe neucék, ini ada di pola sosialisme. Jadi, lôn sepakat dalam ata nyan, tetapi peureulée neuteupeue, lôn ka lôn bantah nyan dari lheueh perdamaian Aceh. Pakon lheueh perdamaian Aceh? Karena lôn ba narasi-narasi Wali untuk dibedah, didiskusikan di ruang akademik, di mana sebelumnya Wali dianggap memiliki hak eksklusif dari Gerakan Aceh Merdeka. Jadi, ureuëng hana jijeuet peugah. Ya, meunan. Ka. Kemudian, terkait dengan keinginan bangsa Aceh yang ingin merdeka. Sebetulnya jih, meunyoe droeneuh peugah 99%. Oke. Tetapi ketika tanyoe bicara persentase, dalam hal ini kita sudah berbicara statistik. Mungkin Bang Fadlon tuwoe bahwa survei yang dilakukan lé CNN dalam pelaksanaan referendum Aceh tahun 1998, 19 watée nyan, keinginan kemerdekaan ureuëng Aceh nyan cuma 75%. Nyan hasil survei CNN dalam thon 1998 dan 1999. Ya, meunyoe tanyoe memang ka bicara persentase dan berbicara statistik. Jadi, lôn dalam hal nyoe sepakat untuk taukur, takalon indikator kemerdekaan, lagée kheun Wali, merdeka nyan hana jeuet ngon sentimen. Nyan Wali neukheun, baik dalam pidato ataupun neutuléh di dalam The Price of Freedom. Jadi, hana jeuet ngon sentimen. Maka dalam hal nyoe, pakon Wali leubeh neupiléh ideologi daripada beudé. Kemudian kalimat terkait bahwa ideologi itu lebih penting daripada senjata yang geutuléh lé Wali di dalam The Price of Freedom, lôn coba klarifikasi dan tabayun lom bak Abu Husaini. Bak Husaini Hasan. Karena kenapa Husaini Hasan? Husaini Hasan orang yang terlibat di dalam penulisan The Price of Freedom. Ya, lôn tanyong pakon kalimat nyoe lahé, karena terkait perdebatan almarhum Wali dengan almarhum Abu Jihad atau Teungku Fauzi Hasbi Geudong, adik dari Doktor Mokhtar Hasbi Geudong, PM pertama Aceh Merdeka. Nah, terkait hal nyoe, meunyoe pendapat lôn, lôn sependapat lagée Wali peugah, hanjeuet ngon sentimen ata nyan. Dalam artian hanjeuet ngon sentimen, supaya tidak melahirkan pemikiran-pemikiran yang liar, lagée haba tapeugah bunoe, ka iteumeunak ureuëng eunteuk ureuëng Aceh, kemudian ka tapeulamiet ureuëng Aceh, ka tapeukafé ureuëng Aceh, sehingga dukungan